ʻIo, meʻa fai ki heni. Vaheʻi mai. Mālō ʻaupito. maau pea tau kei kiʻi ʻunu pē, mālie, fai lotu e tau. Fai lotu pē. Sai pē ke ʻomai ke maau e toki set up. Kai ko moutolu ē. ʻUhinga tā pē na. Te liha pē ko ia. Ko ia. Sai. Ko Just put it down there. Back. ko ia hota haohaoa, ʻi he nofo ko eni. Kole pē faingamālie ko eni ke fai ʻetau fāmili. ʻO tapu atu kia houʻeiki, ʻo maha matāpule. Tapu atu ki he pule vahefonua, ʻo maha faifekau. Tapu atu ki he faʻu, lea ki he ʻulumotuʻa, mo e fāmili. Tau kau fakataha he efiafi ni, ʻo tapu atu ki he siasi. Muʻa faingamālie ko eni ke fai ha fāmili he efiafi ni. Pea tau fakafetaʻi pē. Neongo e māʻoniʻoni ʻene tuʻutuʻuni, ʻene pule kuo fai, ʻe fai e fita ko eni. Ka kuo ʻave taha kae tuku pē koe mo au e koloa ia he efiafi ni. Ko ia ʻoku pehē ai. Vale ʻa e efiafi ni, ʻe fai ʻetau fāmili. 356 pē mita lōloa. 356 mita lōloa, nofo pē ʻa e manatu he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ni ʻalu he kuo ʻosi tukupau. 356 mita lōloa, kamata hiva mo lotu ki hotau ʻOtua. Nofo pē ʻa e manatu he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ni ʻalu he kuo ʻosi tukupau. ngataʻanga. ʻAi ha mamahi fakahā ki he ʻEiki. Pe ko ha ʻahiʻahi ko ia pē ʻe tokoni. Fai teunga ʻi he fakamaau lahi. Mau ʻamanaki ke nofo mo e Tamai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi Lahi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻi hēvani, ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku hā ho huafa. Mau fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻi loto langi. Ko koe pē ko e Sihova ʻo e ngaahi kau tau taʻeliua. Ko au, ko au pē ʻa hoʻo ʻAfio. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻAlifa mo e ʻOmeka pē ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE ʻAfio ʻi he langi ʻo e ngaahi langi, mau fetāngutuʻi māmani, toku kelekele ia ʻe. Fakafetaʻi ʻe fakakoloa ʻi he efiafi ni, neongo ʻene fakaloloma. Ko e mafao mai ho toʻukupu māʻoniʻoni ʻo toʻo ʻa e fāefita ko eni, ko e kaungā fononga pilikimi ʻoku mau fai ʻi māmani. Ko e hā mautolu ke ʻekea e māʻoniʻoni. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona ke fakamoʻoni. ʻOku ke fakamanavahē koe ke fakamālō. Nāunauʻia koe ke māʻoniʻoni. Pea ʻoku ke fai maʻu pē meʻa fakaofo. ʻOku fakaloloma e pō ni ʻeku mau lea fakataha mo e Taʻame. Neongo ʻemau ʻeveʻeva he teleʻa malumalu ʻo e mate, kae ʻikai te mau manavahē. Koeʻuhi ko ho fākau mo ho tokotoko, ko ia ʻoku fai homau fakafiemālie. Mau fakamoʻoni kotoa pē he efiafi ni ko hoʻo lotu. ʻA ē naʻa ke hāʻele mai mo ia, ko homau monūʻiaʻanga. ʻE fai ai e pīkitai ʻa e fāefita ko eni ʻi heʻene tui mo e ʻamanaki lelei. Hangē ko e folofola naʻa ke tala kia Māʻata. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻe tui kiate au ka mate ia, ʻe moʻui pē ia. Fakafetaʻi ʻEiki, mau ʻilo naʻe fai homau fakakoloa he funga kolosi Kalevale. Tala ai ʻa e moʻui maʻa kimautolu. ʻOku mau nofo ai ʻi ho lotu. ʻA e ngaahi lelei ʻa e ʻAfiona mo tokotokonaki ʻa e ʻaho pehē ni. Mau kau fakataha ʻa e fāmili mo e kaunanga, pe ko e fāefita ko eni. Mau feʻao mo ia lolotonga ʻemau mama. Fakakoloa kimautolu ʻi he efiafi ni. Mālō ʻoku laumālie pē ʻa houʻeiki. Lelei pē kātoa Milikali mo haʻa matāpule. Laumālie pē mau tangataʻeiki Palesiteni. Mau kau fakataha ʻi Aotearoa. Mālō ʻoku laumālie lelei pē homau ʻEiki Palesiteni mālōlō. Mālō e holoholo ʻaki e moʻui he ngaahi ʻaho mo e kuonga ki he ui ʻa e ngaahi ʻalo ʻofa. Tāpuaki lelei e talēkita pule, ʻoku mau kau fakataha ʻi Aotearoa. Laumālie pule ʻo e vahefonua. Hono mo e ofoʻi, mālō e foaki ivi ʻa langi. Tāpuaki lelei pē ʻa e fahu, ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa Hoʻo ʻAfio kiate ia. Mālō tāpuaki lelei pē ʻa e ʻulumotuʻa. Fatongia mo e lakanga ʻoku mau hapai atu pē ki ho ʻAfio. Mālō ʻoku malu pē fāmili, fānau paea ʻoku mau hapai atu. ʻEiki fakamolemole. Ko ʻemau mamahi ni, ka ko koe pē ʻoku haʻu mei ai homau nonga mo e fiemālie. Kole ʻEiki ke nofoʻia ai ho ngaahi ʻaloʻofa ʻiate kinautolu. Ke hoko ʻa e mate ko homau fakakonakiʻanga. Mau ʻilo ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Ko ʻemau nofo tutuku pē, ko e teu ʻalu pē, ka mau tokangaekina ho lotu. Ke mau mate ai hangē ko e lea ʻa e ʻaposetolo. Tau ka mate, tau mate ki he ʻEiki. He kuo ne ʻosi hanga ʻo ikunaʻi kitautolu. Ke fai ai ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō. Fakamālō lelei pē siʻi kau faifekau. Kae ʻumaʻā e siasi hono kātoa. Mau hapai atu pē ke fai tāpuekina mei ho ʻAfio. Mautolu ʻOtua ʻoku mau kau fakataha he efiafi ʻoku mau ʻi ai. Mau hanga atu ʻEiki fakamolemole. ʻOua naʻa tau māvae mo koe. Lava ʻo tole lava e fonongaʻanga. Hanga ʻo Laumālie ke mau feʻao mo ia. ʻO ia ke mau leʻo ʻoku fai mo e kaunanga ni. Ke mau ʻilo te mau māvae. Fai ʻa homau tataki mei langi na. Ia ʻoku ʻi ai pē kimautolu ʻi mau hoko ko hoʻo fānau. ʻAi mei langi na siʻemau tāpuaki. Ko e kakato loto taʻekakato, huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui, ʻēmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi tāpuaki, ʻo ʻiate kimautolu kotoa pē he pō ni mo hono ngāue ʻaʻana, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou atu. Tala kakato e fonua pea mo e lotu. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Ko e tapu atu ki he fahu meʻa. Tapu ki he haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he tangataʻeiki pule ʻo e fonua. Tapu heni ki he ngaahi vasi, ngaahi tuʻunga koula siʻetau lotu. Fakatapu ki he setuata pea mo e siasi. Fakatapu heni ki he faʻē fita. Toka pē hono fakalakapa, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi fakakoloa ko eni. Sola mo e vūlangi, mou meʻa mai he efiafi ko eni. Tau fakafeʻao ʻa e faʻē fita ko eni. Kātoa ʻi Kilikali, kole fakamolemole atu. ʻOmi muʻa haku faingamālie. ʻOku ʻi ai ha fakamālō houngaʻia ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOatu e fakamālō loto hounga ʻa e motuʻa ni pea pehē ki he siʻi fānau mo e fanga mokopuna. Kātoa Kilikali. Tuʻunga lotu ʻo e efiafi ko eni, hoko ia ko ʻeta vaevae ai ʻa e mafasia kuo totonu ʻi hoku loto fale. Fakamālō lahi atu. Kātoa ʻi Kilikali. Fatongia kuo lava. Fakafofongaʻi atu e siʻi fānau, fanga mokopuna. Fai ki ha lea moʻua. ʻI ai pē tau tuʻutuʻuni heni. Ka ʻoku ou kole atu pē, kātoa ki Kilikali, fakamolemole. Tau fakafeʻao atu pē ʻa e faʻē fita ko eni he efiafi ni. Hokosia mai taimi ke tau māvae ai ʻe 8:30, ʻa e 10. Tau toki māvae ai. Pea ko ʻetau tuʻutuʻuni ʻi ʻapongipongi, fāmili, pea pehē ʻi he sola mo e vūlangi, ko e 10 ʻapongipongi ʻoku malangaʻi ai ʻa e meʻa fakaʻeiki e faʻē fita ko eni. Fakamolemole pē fāmili, tuku ange pē ha faingamālie ʻa e kau tangataʻeiki. Pea pehē ʻi he faʻitoka. ʻA e meʻa, ngaahi meʻa ʻoku toe fakahoko atu, fakamolemole, ʻe toki fakahoko atu ʻamui ange, leʻoleʻo malanga atu ʻa. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakahāfaki kuo ʻosi hono fai. Ngata ʻiate au, Faitoa, fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻi he talitali lelei ʻo e siʻi mātuʻa faifekau. Kuo fai ʻa e fokoutua he ʻapi ko Selusalema ke talitali ha fononga te ne ʻafea, ka koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻē fita ko eni. ʻOku ongo pea ʻoku, he ko e faʻē eni ʻa e ʻapi ko Selusalema. Pea ko ia ʻoku ʻi heni ai siʻi mātuʻa faifekau ke fai pē ha feʻao pea fakaikuna atu ʻa e ʻuluaki fāmili ʻo e efiafi ko eni. Pea ta feʻao ai pē ki he taimi kuo tuʻutuʻuni. Toki fakakātoa ai hoku fatongia, fakamolemole atu. Naʻa ku ʻi ai ha lea talatua, hūfanga atu pē he talamolumalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Lelei vai malanga kau tau atu. Haleluia. Ke Mālō, mālō ē. Mālō. ʻEiki. Haleluia. Mālō. Hallelujah. Tulou atu, molemole atu, ʻomi muʻa e faingamālie ko eni maʻa e mātuʻa faifekau ke fai ʻetau fāmili mo e kolo ko eni, mālō. 664, mita 76. 614, mita 76, vakai e kau tui, ʻalu homou hala. ʻOua ʻe sio ki mui, sio atu ki muʻa. Ko homou kapiteni he ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei ʻa ia ko hēvani. 614, mita 76. Vakai e kau tui, ʻalu homou hala. ʻOua ʻe sio ki mui, sio atu ki muʻa. Ko homou kapiteni he ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei ʻa ia ko hēvani. 223 mita 2, ke tau hiva leva. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa lahi. He kuo ke manatuʻi e tuʻu tauʻaki. ʻIa. Tatau ko e hā ʻemau fiefia. ʻEmau lave he koloa ʻo e pō ni. Pea neongo ʻene fakamanavahē. ʻO hala tuʻu homau ngaahi loto ʻapi. ʻIkai te mau hanu, ʻikai te mau hanu. Ko e leʻo kuo ongo mei he talanoa kuo pulotu. Ko e hā ē? Mole koloa. Taʻeʻofa ia ʻo. Ka ko e lotu ʻa e ʻAfiona. Ke ongo ʻa e leʻo ʻo e kulukulu he pō ni. Ke moʻoni e talanoa ʻa e tohi. Ko e ʻapi ʻo hiva. Ke mau mamata ko hono hala ko e koula ʻatā. Ko hono ngaahi tofe ko e sātio mo e ʻemalata. Ke mau ʻi ai. Fakamālō atu ʻe ʻOtua hoʻo kau he halahala ʻo e pō ni. ʻE ala homau laumālie ʻo fai ai e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko ʻemau ikuna ko e kau mai laumālie. Mālō mo e tuku ʻa e laumālie mei fahu. Ko e lepa mo e fakalāngilangi kuo fai. Ko e ngalo siʻi ʻulumotuʻa. Ko e ngaahi siʻi fānau paea. Siʻi nau siosio noa pē. ʻIa ke mai ʻo fakakei moʻui. ʻOku ke nau puke pē ʻa Hikuleʻona ke fai ki ai. Ko e māvae, ʻikai toe fetaulaki. Fakataiake homau laumālie he pō ni. Laka siʻi mai mo fakatau mai ngaahi siasi. Mai ngaahi fāmili ʻoku hiki e feilaulau fakafetaʻi he pō ni. Mālō e tokoni mo e poupou ho laumālie. Pea ʻe tatai mai te ni ʻo siasi. ʻE ʻita pule mo e fatongia ʻoku hiki e feilaulau. Mau lotu e koloa ʻa e pongipongi ni. ʻO ne leveki kimautolu homau matelie. Hanga matau mau laumālie ki he ʻAfiona. Ko mau pule ʻa e fononga ʻoku mau ʻi ai. ʻA pē tau lalo ki ai ha vete pō ni. Ko e moʻui kimautolu ko mau ʻai mālōlōʻanga. ʻA fou ai homau ivi. Fatongia ʻoku fakamohe mai mei ʻulu. Ko e ngaahi mau moʻui fai mela he mau tāpuaki mau fakamoʻui. Ko e loto ʻa e mālō ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Ko e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni mo e ʻaloʻofa. Ko e kimautolu ʻo na hili kae fai mei ʻo taʻengata. ʻEmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu. Vaʻa fakatapu kuo ʻosi hono fai. ʻAtā muʻa mo e motuʻa ni. Hoko atu e hotau fatongia. Fakatulou atu he ke fahu. Kole, fakamolemole atu. Ki he faʻē fita ni. ʻE pape ho tokanga. Tuku pē. Mau tala e fatongia. Tā iku ē. Kole fakamolemole atu. Kātoa e kilikali. Kei maʻu pē ʻofa. ʻUhinga ko e lotu lelei. Ko ʻetau fanongo he efiafi fakakoloa ko eni. Mālō. ʻIkai ke u fiu hono fanongo ʻa e lotu mo e lelei, toʻo atu ai he siʻi kuo ongosia. ʻOatu e fakamālō lahi. tauhi ʻaupito ʻaupito mei he motuʻa ni, pehē ki he siʻi fānau mo e fanga mokopuna. Ngaahi tuʻunga koula ʻo e lotu. Mālō. Fua e fatongia lelei ʻo e ʻaho. ʻOatu e fakamālō heni ki he sola mo e vūlangi. Taulaʻanuku he malumalu ʻo Saione. ʻUhinga ko e ʻofa. ʻOfa kuo hulu, ʻofa kuo hā mai, hā ia he efiafi. ʻOi, e motuʻa ni mo e kiʻi fānau, kuo tau vaevae ʻa e mamahi. Kuo tō tonu he loto fale ko eni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Pea pehē haʻa taulaʻeiki, ʻoku mou tuku taimi ka mou meʻa mai he efiafi ko eni, ke tau fakafeʻā mo fakahā ʻetau ngaahi ofi ki he faʻē fita ko eni, hā ia he efiafi. ʻOatu e fakamālō mei he motuʻa ni, ʻoku kole fakamolemole atu pē, ʻa e kiʻi kilikali. ʻE tuku mai pē ki he motuʻa ni ke fakahoko atu e fatongia ki ʻapongipongi. ʻApongipongi, fakamanatu atu pē fāmili pea pehē ki he kāinga kotoa. 10, pongipongi, ʻoku fai ai hono malangaʻi e meʻa fakaʻeiki. Fakahili ia, ʻi ai ha meʻa ke manatu, toki fakahoko atu, leveleva e malanga kau tatau atu. Tulou pea mo e faʻaitoito ʻo e ʻOtua. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fahu ʻoku meʻa. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he ongo fāmili. Fakatapu ki he fānau. Toka pē muʻa ʻofa. Paea he lotu fakafonu. Kau fakamalumalu atu he talaʻofaki kuo muʻaki ʻe hoʻo mātuʻa faifekau. Kae fai e lea tatau mei Selusalema ko e māvae ʻi he nofo ko eni. ʻIkai ke u fiu ʻi hono fakamatala ʻa e fita ʻa e feituʻu na ʻaki hoʻo ʻapasia ʻOtua, ko e koloa naʻa ke kumuni he ʻapi ko Selusalema, ʻo teuaki ʻaki hoʻo fononga, hangē ko ia ko e ʻaho kuo fai ai e felōngoaki. Fakafetaʻi ʻa e faʻē lelei. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Tongia ai e lotu ʻo e pule ʻo e vahefonua, ʻa e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ke fai e felōngoaki ʻi he māvae ʻo e nofo ko eni. ʻOku ou fakamolemole ʻalā atu ʻi he fakahoha kuo te fai, kae ʻikai ala fakasiʻia ʻe Tēvita ʻi he kakala fungani naʻe puke nima ʻe he faʻē ko eni, ko e lotu ʻa e ʻEiki. ʻAho ni, kuo ne tatau, pea ko e tatau ē ʻa e ʻapi ko Selusalema. Naʻa ne kātaki e mamahi ʻi he hala fononga, hili ʻa e maʻu ʻa e kalauni, tuʻa melie ki he ʻapi ko Talaʻofa. Fakamolemole atu, naʻa ku ʻi ai ha lea ʻe talatuʻa, pe ha lea ʻe mahei, ke u hūfanga atu he talamonū ʻo e fonua pea mo e lotu. Fakamolemole ʻalā atu kau fakakātoa atu ʻa e tala fatongia ki ʻapongipongi, ko e fāmili ʻapongipongi, ʻe kāinga pea mo e siasi, fai ia he 7 pongipongi. Pea tau feʻao ai ki he 10 ki he malanga. Leveleva e malanga, kau tau atu. Kole fakamolemole atu pē, kātoa e kiʻi kali. ʻA, ko e kiʻi meʻa taumuʻa ko eni. Fakamolemole ange au. Kāinga, ma pehē ki he siasi, kuo teuteu e fānau mo e fakamokopuna ki he foʻi papanaki. Fakahili ai, ʻo meʻa, maʻu ia, hoko ko e ʻoho ua folau atu fononga, ua ua. Mālō hoʻo lava e ʻapo. Lotu siʻi ʻapongipongi. ʻIo. Fai lotu mo e malanga. Pau fika ho. Ola. ʻIo, hima mālie. Sai, mālō ʻaupito. ʻIo. Teu mai ʻaho ni. Ko ia.